Ia tia ia le fefe. So ia le faa vai. Ua sila fia loutangi. Ele alofa mai. Ia faitalia le pule. Ia na mea e fai. E mafuai sa upese. Le pese faafetai. Tinga le angitele. Matangi mafa. Ia e faatua. E toe iloa lela. Ia faitalia le pule. Ia na mea e fai. E mafuai sa upese. Le pese faafetai. Tau ina faamalosi. Tau tua ya Yesu. Vivi ilona lofa. Masanga faamanu. Ia faitalia le pule. Ia na mea e fai. E mafuai sa upese. Le pese faafetai. Le atua te ma, le atua le alo, le atua le nganga pa ia, ma te ufaftai ni vaengo le afiafi tu inatu ya te oe le vi inga le wha manu ma le wha anetanga. Ma ia tu ma watu ia te oe ne eo oe le wha vau. Ma tu ngona loto ufaftai o ne aso atoi tiu te mwhaiva mga luenga pe an fia ngai malo ainga le ngata fo ilea. Ona iu mātou ainga i upenga ta wha ilangi o lato tiu te wha solo i lea taimi ma lea taimi. Mātou whaftailo mātou to mā no lau upo e whasusui na ilo mātou loto i whale nganga. Ani wā ina mai ele nganga pa i e whamalosi ai mātou whaftai lau upo. O le ola whaftai lau upo le malama whaftai lau upo. O le mea ai whale nganga e malolosi ai lau whanau. Mātou te talo i lau fio. Ia o mai ele whaiungo le ne yaso le taulanga fiafia lau whanau. Mātou pepese ma oli ma wawa yatu i au whamonianga. Talo anga le lei mai lau o fio pai mai lau o fio. Tai le nganga o lau o fio ili whasoa lau whanau. Tau nei a whai mātou mani mea whai ngā ruenga. Hallelujah. Uma mea uma. Mātou whapeane ma le loto wha maulalo e fo ia te oe le vi inga. Ole au auna lea o ngā le tangata. Ona o Yesu. Amene ma. Amene. O lea ua ui i le Ioane i lona mata upu e se fulutasi. Ioane i lona mata upu e sumaratasi. Sata to ia i le leo maa moe le lei. Matulanga uma e pe ona whaia e le leo maa moe tusa o mea uma na whaatino ina i Yesu au tato ia i le fe au moli a Yesu. Hallelujah. A o ia ile mata upu e se fulu a le la ua o mali whai pasunga mata upu su tasi. E ora te mitonu lea ua ia olo o ia i Yesu i tutonu o. Hallelujah. O iuta ia e lo atu le fea ua ta watu o le oti o la salo o to e whaola ina la e Yesu la salo. Mana ia i le whalongolongo fo i lea tala.
sama ile tas tangata o la salo le Petania o le aia Maria malona uso o Marita. Haleluia, Maria fo ilea na ule ali i le manongi. Ua soloi fo i ona vai i lona laulu. Ua ma i lona tuangane o la salo. Ia le ua ta uma i le ainga tonu ale le ile nu o Petania pe ama le 4 kilomita. Le vao Petania ma Yerusalema. O ia lai malolo a Yesu, haleluia. Ia on tā pena i lole o lana whainga malanga ia nga i atu i tonu o le nupa ia. E awhi atu i tonu o le nu o Yerusalema. Po le malu Yerusalema. O ia e malolo ai le toina o Yesu. O ia Yesu i lana whainga malanga ma mea umalawa. O ia e malolo ai ma tā pena ai mea uma. Pio en tātou wa ailana malanga whaatupu. Lena sauanga i atu o ifo le ainga fo ile lena fatali atu na fa polo kala me uma i ape na fua umai le savalinga i Yesu ma le au soanga i atu i Yerusalema. Maria fo ilea o lona le fa pe mai o Maria fo ilea na uu le manongi ua soloi fo i ona vai i lona laulu ua ma i lona tuangane o la salo i tele mea te tele na whaia le teine lea. Ia o le teine lea e pe foringa o le teine lea ia mio ula vale. Tu sa tangata ula vale le o langa. Ta ula le ula vale o le teine ia ula vale o le teine ula vale. So se mea e moe ai. Moe atu i lea tama, moe fa penare ula vale o le teine lea. Io ele popole fa ini pe i fasi ni tama. Ala tu e fa penalo na o langa e. Ia lea la o ina. Sau Yesu ole ainga le na ai. Ia le la tatou whanongolongo pe ole teine le fia te le ia e nofo ia Yesu ina ua ola lo na nganga. Ole tangata ua ola lo na nganga. Ole au mai fo il nei fi au tatou te tilo ai. E le whapela tatou matela ina i pia. E le whapela tatou woa i pia whailele anga sa tatou wo whailele anga i o tatou wolanga teine leo Maria. Sa whai e Maria le o langa leanga. A le tatou ilo le teini le na alu watu vai e tele tala e whai i le Maria lea. Ma le Maria le na uina ia vai o Yesu wa le na whapea mai tala o le whale o Simona le pela. Hallelujah. O i nasa sa ale fufoi mai tusi le o ia Maria. Paul me sini man na ia le tatou whaalongolongo. O le tangata anga sala na ia whaia la ngā luenga i le tino lo tātou wali i mau uvae o le tātou wali e whaailo atu ai le loto watatala. Hallelujah, ma le matau tele ia Yesu e whai Yesu ma li i ma whaola o ia lava o le ola tanga ma au auna loa lea pe whapelana o e sele malia lea e se pe walang o le tauma i e sele malia le e sele malia fo le whale o Simona le pela o inana tau atu e Yesu le tustu singa alisi ia ai le a whaina le mepe o po ai le tangata sa o sa iai a le mea ta ua o le whaailoa mai ai o i la tau nei e sele mana i o la tau o langa sa ola matanga ma ola le anga e pei o tātou aia ina ua whaia e le ali i maba ai mata o le anganga. Hallelujah, i le o la tanga mai le atua ma le alofa o le nei tangata o Yesu Kerisu. Hallelujah, le ito e alu ese ilo na mafaufau, ilo na poto malona iloa o mea uma mai le langi na ia whaia i ona lima o va venga e tele a ita istangata o se mea mata ngō fiele leo lango le tangata ngasala leo lango le tangata man o nua pe o i tātou tātou maua lo le tala lele ia Yesu Kerisu awani e to e whata mala awani e to e whaina elo i lo uolanga ai tātou o mai lo e talia e pe o Maria le ma Marita o le auso o le fia le e whaamatala atu ona i e le se ngalanga o le whaamatala mai i Maria le o Maria le na soloia vai o Yesu. Hallelujah, ile unato tau tele maona loi mata malona laulu oka ole ainga la le ole latu ngane la salo
o le la masani a le whaafe o Iesu, so taimia sa wa Iesu, e ta umai la ba tu spa ia na afe le ainga o teine ia tolu. Amu ia lo ainga, amu ia o ta ainga o la ia Iesu I tonu. Amu ia le ainga, tātou te talatal noe mo tātou whasoa, e ia Iesu I tonu o le ainga. Na lua e whaiu ana lua whata ama lua whaipol kalame whata si malistangata. Ai lo ia Iesu ai mana onga ia nofo Iesu I tonu o tātou loto. Ia iai pea le whaamanuianga, ia tafe mai pe o le puna e tafe mai, pe o le vai e tafe mai e whiinu ai, ma tātou mali lie e ala ia Iesu ke riso, lo tātou ali ima lo tātou whaola vi ia le ali. Aleluia. Whai ua tolu. Ona ame leo le whiau e ona tō whaafine, ia te ia o whapea mai le ali ie whauta, o lo mai le walo whaina e oe, o whaafonga I Iesu ona whapea le o ia, o le nei mai e le iu ina o ti, a ona ole vi inga o le atua, ina ia vi ia ai o ia e le atali I o le atua. Mai e le oti. O lona le olana le whaitau malana talana e le oti. Aia, ina ia le vi inga o le atua, ma I mea e whaia e le atali o le atua o Iesu. La ua tala noa Iesu I le mea o le a whai I a la sala. Hallelujah, la ana whaia I a la sala, o le a whaia fo I le atua I a la sala. Hallelujah, a le u whapea mai Iesu. Hallelujah. Ona avelea o le I whauta olo o mai le ualo whaina e oe. Ia le ua ave ato I el tala. Ua ilo la Iesu o la salo. Ua whaafonga e Iesu on whaapele o ia. O le nei mai e le iu inaoti. E le iu inaoti. E le oti o la salo. Ki whaalongo po le ale mea le sautu atu. A ona ole vi inga ole atua ina ia vi ia ai ole alii. Ina ia vi ia ai ole alii ole atali ole atua. Ina ia vi ia ai le atali ole atua. Ina ia iloa ele lalolangi. Ole vi inga le ole atua. Praise God. Ina ia iloa ele lalolangi. Hallelujah. O ia Iesu le lata. Amen. Vi ia le ali. Oh, thank you, Jesus. So stemia ia Iesu I o tato wolanga. So stemia ia Iesu ele o ia te o ese oti. Na ole olan na itself I maoi. Oi fo tangata walongo mai. Hallelujah le whawhita unmea. E te pala aua I le ola. Lo ia ili whaamaro longa. Awhai fo I ele o ia ele o le taimi le tauna o ti e o ti a. Amen. A ola e so ostangata fo I e wa ai I ate o e na oti le olanga. E fe ola uma le taimi lea. I ia le ali. E ola mai le ola wha le nganga e vi ia I le atua. Praise God. Saulil fai pule lima walo falama Yesu ya mareta. Ya mareta. Malona uso ato mala salo. Ua fafonga o ia. Ua mai o ia. Ona nofo pea ai lea o ia. E lua aso ile mea sa iai. Mulimuliane ona whapea atua ile o ia I ona so. Ina tātou toe o ia I utaia. Ua whai mai ona so ia te ia. Rapie. Na se isa ili ne I utaia I whasioti ia te oe. Hallelujah. I maa. E te toe maliua e iai. E se le talofa I so o Iesu I lea taimi a. Te fefe aso o Iesu e vai meo o ia Iesu e fefe. Na o e muli a Iesu e fefe. Leo ta mai sa leo mana o Iesu e o.
ona o le fe'au ua tatau ma le taimi. Wo o mai taimi e wa ai tangata i wa benga o le atua e whaali ai le ata o le maliu to e tu o Yesu. O mea umana te tautala i ai e le se tangata le atua e tala pele oe. A o ia na te whaola, o ia na te au maia le ola ilon a i mea uma si mai ka a miliama si mai ka talofa tua fine vi ia le atua. Aleluia, jeli leipen talofa le anga i mai o le ainga o le whatua tua. Mi ia le li e uina, praise God, hallelujah. E se le mana ia o le lui. Le la tato watu i tato matua whaalongo longo i le whiau le ale atua. Wa whai mai ona so ia te i rapi e na se isa ili ne iu te i e whetongi a te oe o winga i o tangata pala ai ma le tangata fefe. Whataimi tato o pe tato te whewa i ma Yesu pe talia Yesu sa tato fefe. Sa le ai se malosi anga i a te i tato, sa tato fefe. E ina wa tupu pea practice makes perfect. Wa tatou tau talapea i le upu le atua. Ma tatou fata i tai, hallelujah, mea lai mana o Yesu e aon tatou fai. Hallelujah. Ape nal mele ai talo fale uso. E wale o lai fewa ima Yesu. Ai tupu pea la tolu fefe. Ia amu ia tatou tele taimi o tatou whaalongo, tatou wola mai a o whaalongo longo pe ia Yesu ma tau loto o aina whaia oe o le atua o ailo whaola o Yesu whape nase ia o mai taimi o tatou ane ua iei le suinga o mea. Aisea ua whaama ite ma whaamala ma lama e lea nganga pa ia e whaapupula i o mata. Ua pupula o tatou mata whaale anganga ina ua e au ngofie, ina ua e whaatanga le anganga o le atua i to tonu o lo loto. Hallelujah, te uteu lo whaale anganga. Ina ia tatou mafuta i male maloi taimi uma o le anganga pa ia. O le whaailoa ma ia te i tatou le mea lai mana o ia i le anganga pa ia. Hallelujah. Kama Yesu e tele mea o ia te au. E aona abatu ia te outou, a ele mawhawhai outou. Leo te su atua le maulea. Ai a fio mai le nganga pa ia. Praise God. Sulu ono le tusi lea. Sulu ono le tusi a Ioane alona whai upa sulu amara sulu tolu. Ua to toe ia te au mea e tele e whai atu ia te outou. O leta no Yesu le au so. I le mai vai ma le au sange o mawhauwhaunga o le au soo. Mai vai e tautala i le mai vai o le au soo. Ai a whai o e vai pia. Lua se lau tausanga. Lela atoa le lua se lau tausanga. Hallelujah, to e wha tausanga o na fitu valu i vasfulu. To e wha tausanga atoa le lua se lau o tausanga. Ua tato ia i alfa atamelo sanga. Hallelujah. O fuai numero o tato wo ile lua se lau tau sanga. Hallelujah, tau nuu le lotu i Samoa. Hallelujah, ba ia e lo so i fua malo umatua. Hallelujah, ina ua e whatanga Yesu e tatau ngā fio i lo loto mo tato loto. Ona tato leonge lea. Tato leonge manatu lea. Tato te leonge mea. Hallelujah. Po maila ia leo tuspa ia e onge mea leona tanoa. A ora tangata e matau ia ioma. E le aise mea e mativa ai o ia. Ese le mana i o le matau ia ioma. Ona tatou wa aile i le meta ua o le tango lima whale anganga. Ona tatou wa aia le i mea o whaamanu yanga whale anganga. O te whailo inga ana i o tua whawhine i e pe au mai Australia. O te whaingo ina i to alua lea. Io o Miriama sina io tu va fine io mai Australia i au te vai lo ata mo va vai tu silia hallelujah vai nei la fai bella por calam por babeao
Isa wala por kalame yo le i faila por kalame ya o te mo uma o pa to le wala fa to amai po stamina tale tolu o tale fai o portal ton por lua ya le uma to la por kalame ile lima ile ono Ia le atua oli ia lo loto mo fia lo loto ina yo to fa fine praise God hallelujah o lo unu hallelujah ilano isawai praise God over ayatu if we stay in o mai ia siasi mai hallelujah asiasi mai acha umangaluenga fafta ia lo loto o langa mo tato o langa me se foi lo o langa ia o te le fa masino ya ola o langa au lo o langa mo langa sa tu po ni o langa matanga male inosia o langa fa lu maina aya hallelujah o le tu waso mo le taimi o le atua hallelujah ye le suwi ngo mea o ma le taimi sui lo le atua le por kala o le taimi atofa le atua por kala melo ale atua da polo kalame mai o tato o langa ele atua haleluya sa tato lotu mo tato fiseta isolo ai ina o tai mai ele nganga pa io tato lotu fa pe mai lo tu sile asuono ayo ane fa upule sumar tolu ha sumalua wa toe ya te ume tele fa ya tu ya te auto eto tele ma fa faia ona talia ine ona po Tato te Italia i ona po i o tato vai mo tato poruli. Ai fa mai lo foi preso ton. Ai amaliu mai o ia o le anganga le tupu mai ai le upumoni. E ita ia ia te o i upumoni uma. A wae le tautala fua ia na o ia. O mea uma na whaalongo ia e tautala i lava ia e selemana ia Taita ia tato tangata o le nganga pa ia na ba ai na whaalongo i mea umalawa tusi ia wale mawhaina tusi. Le whamai a Ioane a tusi le ofi le larolangi. A o mea umamomoli mai le nganga pa ia o tusi na o tusi tusinga na e whaatumu ai o le tangata whinau e whaatumu ai a o le tangata tausini o e whaatumu ai a o le tangata tau mawhai ma i o e whapena on tato tau pati i manuia o le atua Ele maua o le tangata no whanofo. Ele maua o le tangata e alu lau taimi iau ngā luenga ma mea umawhape nā pe wai fia na ngā luenga. Hallelujah. E te le alu sau taimi i le tuspaia. Io e whai tau tuspaia tātou te marolosi ai. Whai tau tuspaia tātou te loto te tele ai. Ni ia le ali. Whalongo lai le au so. Na se tu i maa nei oe. Nga kau ai ngei oe u kaia. Le whakakako ua mai ngei o le whakakako ua. E le 11 tau nuu alo no winga e le 11 tau nuu. Ia Yesu. Tau nuu watu i Kalileia. A le walatu le longo. Mai si ia fatu ai alu se matou malo lo matou wo atu ai. Le ua avatu Yesu le tala ile awa e ngai tau tato wo i utaia. A le ua au mai le tala i utaia. Ai esele manai o le tala noa atu. A le alu wara tangata. Tu upe al tangata a. A wale wha malo si al tangata vai vai. E whai ma mea e wha atupu ai se whai ngata ia te oe malau sa ili. Ngai whala me lame ia te oe. Ma fuanga na la ina na fe upua I pa napa ma Paulo. Le apostolo no ese. Wa mana o pa napa e toi o ai na sola maita mai titile o Ioane le tala inga mua. Ai ba atu Ioane tau ai le wali ai ma ala e fasi masasa. Sola mai lo Ioane. Ale wa toi o la alu le malanga lona lua. Ai toi sa vali atu Ioane malana atu pa. Tatu fa mai fia alu, ai walu tala noa malana toi ina le o pa napa. Pa napa fe sota ima Paulo, fa yatu lo Paulo le ai. Te le sila ar tangata o le atua, ma le tangata o le whalinga. Le ai. E le tata un tato o le angana sola ese yata ua il tato malanga mua. Fa mai leo le tuspa ia ua.
ua vevesi ai le au so o le au apostolo ua feesese ai ai lau ona ola a mai e pana po sona te e mana o ma ave tala tangata lena te tilo i le atua ma le mawhaia o se mea le tangata na le mawhaia le mea la iti how comes e te mawhaia se mea te le. Hallelujah. Whawhena e whai mai te mawhaia se mea te le pe a whai te le mawhaia na malanga mua mua. Ne ua pisa la ia mawhe ua i le au apostolo ia olo ale o pa na palato ia malona kausonga o Ioange Ioane Mareko le entusia Mareko ia le utato wa aile manuia o Ioane le ina wato e fo i Ioane ma maulalo i oile au apostolo ia Paulo ma anua Ioane su e Paulo e fialu ia se i fale lei ma Paulo a o iai Paulo iona ti ngā mawhainga tālo ngā lue ngā lea tua. Pei o le tātou te iai i le mawhaina na e aveas tangata pala ai. Mai le tau ta ua mai tangata pala ai e tau mai aia. Na train pe e sulo tōna i tangata a. Na tau whetonga tongi nei oe i maa. E te toe maliu atu e iai. O na tali atu ai leo Iesu. E le ua se fulu ea malelua ona i tū la i le au. A whai e savali se tasi i le au. E le tau suwai o ia. A wae ba ai o ia i le malama o le lalolang. I le nei lalolang. Le tau whai e train atu me o le loto wha mangano. A tō mala aua whatea nā mea. Aua re toi tilo ia. Aua toi tilo i nā. Hallelujah, pi ole tala ia Mose na sisi ilunga le ngata. A sisi la e Mose le ngata ma le tala Mose. Lo to wola le anga, awo koe kilo le ngata pe au tia o elanga o le mea mai le atua. Le ua le ngata na ia te uto, o le saksa le atua ia te uto. A e baba ai le ngata le ua ufutua i. O le ngata le nana whamaile atua e tu i e iailo na malo sianga o le upua le atua le ilunga i o Yesu Keriso. O le ata o le upua le atua e iaile aso le tatou loa ina wa lua afe tausanga ia wa faifo isina le vatu wa afe lua afe mauna tupu tausanga na vai tala Mose male. A u oile ngata a iai ni whawhita uri i taimi nei e whita ia ima oe aua e te toe tilo ile manua. Aua e te toe tilo ile tala le anga, ile tau whai mai, ile tau suwai, ma le whai upu mai ilo wolanga. Aua e te toe whalongo iai. Keep on looking to Jesus, focus to Jesus. Ma ai le tangata lea tātou te sava vali lona manuia fa mai whātupu le file mu amu ia. E whātupu le file mu. E ta ua i lātou o atali i o le atua. Keep on looking to the cross. Keep on looking to our Jesus who crucified on the cross. Wina mai ai lona toto pa ia ina ia maa ngalo ai tā ua. Le fatu Yesu le awa tu e mafau au ba ye le teaching ya te ta and the lesson awa tati tu e va ai awa tatu te va ai manua e o tatu ai faiso ma ai o ile atua se ia o ina fa mautu wina lo wolanga au ona vi ia ma baba ia tu ile atua ia na fa manuia praise God se fulu ai a whaia sa vali se tasi le po e tau suai o ia. A wae le ai se malama ia te ia. O whetala ia tu ia upu. Ai muli ane o whape atu o ia te ila tau. O lo moe la tātou wo o la salo. Ai o te alu e whafangu ia te ia. La wale whafangu la salo. A lena whaia Yesu, praise God. Ua oti la salo. Ai eile mafua anga e leina oti la salo la fatali mai ia tea. Anga e tauna i eile vi inga i le atua ma faali atua i ole atali i le ole atua.
A fai o le talitonu le upu lai falafala o ngā luenga whaatino i tātou. E ilo ai o le atali i le o le atua. Tātou te le fail, ai se a le anga e taita i le anganga pa ia i a te tātou. Mea? O le malamalama ia, malamalama. A ua le pongi sa. Praise God. Hallelujah. Ia ilo le malamalama. Fai atu o lo moe le tātou wo o la salo. Ia o lo tupu o la tau loto wa lenga o ngei o le wo ki e paramela o e foi le o ki a talo e fafangu la e moe. Praise God. Ona whapea mai lea o na so. Leli ie, a fai o moe ia e ola. O whetala iatu i lona oti. A ua lātou masalo o whetala iatu o ia i le ta oto ma moe. O le tala no atu Yesu i le oti. Ua oti la salo. Le ufea antu e whatu leo Yesu le mele u tatou wanga ua o ma iai. O le tatou te o e uti alu e whafangu la salo. Ia ae nofo atu uto i ne anela walpe o le winga na. Ia lea le ufai mai. A tatou me toe. E ola la. Leli ie a fai o moe e ola. Ua whetala iatu Yesu i lona oti a ua lātou masalo ua whetala i o ia o lo ta auto e moe. Ia leo tātou maua mai le mawhauwhaunga i ate i tātou. Ia mawhauwhaunga o tātou pe tupu se wawenga po le ase me whai i oe. O lea olo o tātou mamao e se pea maleali i la le whātuatua. I la le whātuatua. A le ai se whātuatua e le fia mai le atua. Fai so o pea lea upu ma tātou taulotoa a le ai se whātuatua. We need to believe. Hallelujah. E talitonu lo loto. E loa le tautinonga wa e whai o le tautinonga o le whātuatua. Sfulu ma le lima. O te oli o le foi o na outou. Ina ua oule iai. Ina ia outou talitonu mai. Ai tātou wo ia te ia. E ona oli ona outou wa tātou te leo iai. A le la tau wa ai i mea e whaia e le atua. Hallelujah, o Yesu lama e whamalosi, a on tātou whamalosi pea i lima o ngase, ia male vai ua mapeba, ina ia i loa atu le malama male sili ese o le atua. Ona whai atu lea o toma, o le na ingoi ati i timo. Ilona au uso soo, ia tātou wofoi, ina ia tātou woti whatasi maia. Mai a toma le whailana tala o te le tonu ia Yesu. A o toma le e ese a ialo na loto. So e wafonga mai. Ta au fi mai tala toma. Ona whai atu lea o toma. Whai upasulo ono. O le na ingo ia ti tungo. Ilona au uso soo. Ia tātou wofoi. Ina ia tātou woti whātasi ma Yesu. Reu whanungo ma Yesu tangata ingo ia toma. Aele i o ina masa, ina iele upu le, mai le upu. Whai mai a ule vai ai. Iele talitonu wai toma. Ele i salo toma ia Yesu. Awai loa le leie toma loto le awali ia i tua la ar taimi nei. Le awai loa atu e toma loto le au so. A o se motu ngā afa le i le loto toma lea, i le taimi lea. Tato wo, tato feoti whatasi ma Yesu. Le anga leo muli ia Yesu. Hallelujah. O afita, o afaingata, o re tangata e muli ilona matai. Hallelujah. Peoti, peola, o afaingata, a e maunga ifo vanu. A le no whaitaita i e Yesu lana tala. O a uma moe whaalongo i la tōu i lo uleo. E le angala alfai mai o a uma moe whaalongo i lo uleo. E whaalongo i le awali ia. Ia na se i tau ai nei oe a leo mai eo. A lea waso mai tō marwhai upesuru ono.
ona fai atu ai leo toma o lena ingoa ia titungo ilona au so ilona au so ia tato wofo ina ia tato woti fatasi mai wa ilona le ia toma o tangata le o mea uma ia fai e tangata e Yesu o le iloa le ia toma hallelujah e ia ile aso e feoti ai e ia ile aso e oti ai tangata le fai ngola na tala inga ai esele mana i o lo mala malama le lona oti o le tala inga o le malo le atua esele mana i o lo tilo i le loto tele ona o le vava i atu i le atua malana tala lele wa iloa lele e toma ai le i o toma i le taimi muli na maliwa Yesu o le wai i toma le fatuunga o la sama a o toma le uoso mai ele o Peter ele o Ioane ele o Anterea, ele o so ona mua, a leo foma i toma. Ona fai atu leo toma, ole ingoa ia tu timo. Ilona a uso aso, ia tato wofoi, ina ia tato woti fatasi mai. A watato muli ia Yesu woti ai. Wala hoi pia kelu mala ole homa yo te inu ile ipuete. Mala o kele kala. Poto e fai tala. Ele ai ma se tala Yesu na fai ia toma. Ai na oso atu toma. Ai na oso atu Peteru le taimi na fai mai Peteru. O le mea e teanu e o teanu mai. O le mea ai fai mai le tala Yesu. Ele vivini moa se ia e fafiti fatolu mai ia tea. Tele ole awali i tele ina ia mana o ia la ngona maile. Awali te mana o e te fia leo la ngona a e tele mawhaia se. Ele iai se tala Yesu le tala toma na whaia. Tato wo. E aona tato woti fatasi maia. Ele iai se tala. Ai o te lua sila fia Yesu tala le loto o tangata lea. Teimi muli len na le iai toma ai fio atu Yesu oka le femi kai. Failo ia atolo ia toma le upu kere kariku. Ngai loa le ia toma le atola uno nonu o tangata ia. E loa le ia toma le pala a ai ma le fefefe. Fefefe vale o nei tangata. Doa le ia toma. Hallelujah. I loa lele ia toma. Sila fia fo ia Yesu mea umai leo langa o le au apostolo. E ese ia fo ia si fati a. Ese ia fo ile fati al nei apostolo. No wa inga te mana fa ilo ia o toma le na oti intia. Na oti intia ila na tala inga. Praise God. Ya algo tala inga male a wina tu o ia ese ale mena lu to atasi ai to manala ai latu woti initia ni ia le ali sele mana ia o lau falo ngolongo atu se tangata te loa le tangata ilana tautala foi mai tala a tangata na falo ia Peteru o masu su Peteru o te loa oi lau ngana o lau tautala mai o oe o le kalilaia ai ai fa lei maka ke o kai lo la kamalo wa esele mana ia a warta utala o le mea nai lo loto makaukia ni ia le ali tele tangata wai loa mai tautala atu a whaalongo le tautala, a whaalongo le whaingo le whaamatalanga. Oka. Ia le ali. Mai tō ma tātou tau wōti, tātou te hoti ai. Ia inga o le atua. Mana ia ni mori mau, mana ia se tangata. Ni ia le ali i whalo to tele i fo i whaifi au. Ma ti ngā le praise God. Tu maini toa. Hallelujah, mola ngā luenga le atua ma tātou baba i atu. Tātou te toa whawheina, ua tātou tali tonu i le upua le atua.
ina ua tatou talia ma le whaamaoni le upo le atua. Fato ai loa le upo le atua na te nofo ina ua tofo ina le upo le atua. Pe ia no uwhai atu e umalole la unga Yesu o le upu le ale atua ua fola. Tango atu loa ma Yesu o i le waa, angi mai le matangi, la ngoto le waa i le matangi, ala e moe Yesu, whaima mea moe a Yesu le matangi. Ai a whea o iei le upo le atua, tua e i lunga Yesu mo whai atole, o tau o e whātua iti, le matangi ka ofi, malu matangi. A lau fa mai solo o whaalongo le matangi le nei tangata. Vai tala o le whaalongo le upo. Ai le ilo le toftofoina le o lo lato whātua tu. E whape na o le ale me vesti. O le ale pa o vale. Once tau tala malu. Ta afi. Aleluia. Ele suafa o Yesu Keriso. Ni ia le atua. Nui ia le atua e te o ele nei afiafi. Nga lua atu le mana o le anganga pa ia. Te loto tele ai. E te malosi ai. Hallelujah. Hallelujah. Tato wabai pola me la tupu ia la sala. Hallelujah. Nga le leile atu le nei afiafi. Whamanu ia atu le atua i mea umalama. Hallelujah. Eile anga le lei o le atua. Le na ona tato muli a Yesu. Ai o tato loa e ao. Hallelujah, ona tatou malulue i le alofa ma le anga lei e whaatino o lona fina ngano lea e aon tau whaatino ina i loa o tau ele au so o moni pe a whea lo whani o tau anga lei lea tua whaatai lau whaafonfonga i nei a fiafi le au uso a kerusiano no Yesu. Amen, amen. To God be the glory forever and ever. Lau o ona tau tua ia te oe mana nganga wha maulalo no Yesu. Amen, amen.